Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Message muhimu nonono kabisa ha ndrongoo ikao ngazi zo ududusa, zo ududusa, zo utukia haina mwanadamu ikao ngena uwonifu haya, na haina mwanadamu ikao ngena mba imani, na haina mwanadamu ikao ngena fahami kadjadjudjiliwa keze ndrongoo zila zimdjiriya. Mengoni mwa umavu maarifa no umavu binadamu ulio ndolani, ndo mrumani ya mdrume hau mdrumshe hasibabu ya ndrongoo ikao hazifanya raha yedja mlola. Ndo mrumani ya mdrume hau mdrumshe hasibabu ndrongoo ikao ye mdrumshe ola hau ye mdrume ola hazifanya raha wedja kana niya zo lalana, raha ye mdrume ola dja kana niya zo lola ye mdrume ola, hau raha ye mdrumshe ola dja kana niya zo lola ne mdrume ola, halafu ngummanyi hasibabu ndeze ndrongoo zila. Mfano, ono mdrume utsona uwonifu haya, samahani nele kalima, yaani yatso uriele bala Mwenyezi Mungu, usubuti hahantsi mdrumshe la tabuni, hado mbabusa wanaume ikao halala ndaye nao. Pvahe mdrumshe be yatsona imani, yatso uriele bala Mwenyezi Mungu, yandzao ze radhi zahe mdrume, yatso handzi za Mwenyezi Mungu, yatso udjua ukana zo haramu za ukana ufanye maaswi, Mwenyezi Mungu yahusitiri dje ukentsi udo yamba no yatowa udjira. Yatso udjua ukana izo mengoni mwa zinu ikao Mwenyezi Mungu yeka zipvendze. Halafu yatsona uamini, yatsona udini na imani na uwonifu haya. Kweli, kweli, ye mdrumshe ola ngukubala, hakantsi pvala tabuni hula, hakantsi pvala tabuni hula. Hatrilwa pvili hado babusi wano wanaume, yevumbuo wanaume yalala ndaye nao. Ne namna yaka ulala ndaye nao. Ne namna waka udjulana. La hawla wala quwwata illa billah. Kapvatsi hata uwonifu haya tsi nde mdrume, wala tsi nde mdrumshe. Haswa hata nde mdrume. Kamtsuriele bala Mwenyezi Mungu. Pvahe mdrumshe nde hela pvahe ngukondzi pvala, hado babusi mdrume kabala, epvala huparo kana wanawashe wanga, huparo lala ndaye na wanawashe wanga. Pvahe mdrume ndo kweli ngurendwa kaseti yatrilwa pvili, yakentsi hola tabuni, yado vumbuo wanawashe ikao halala ndaye nao. Wala wandru ikao wafanya zina, Mwenyezi Mungu hawasitiri, kadjadja ile wakati zina zila zaka udjihire nyumba ila, yadangu hapvala yawawamia, hau wamitso wana wandru, hau wadjana wanaziwana wa uharamu, hau waparisi wahula, sha Mwenyezi Mungu hawasitiri, bahenda wadjikome wa maruhe, halafu ye marahaba yahao na Mwenyezi Mungu, ndo ukantsi wadje wakentsi wadotowa udjira wehamba zila ndrongoo ikao zidjihire. We mwanamshe hangu ikao huparisa mdrume ikao katsina uwonifu haya, katsuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hahuwaswilisha pvahanu mandapvo, utsikubali wambe ukana ngotowa ye mdrume haho, ili uwaswi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utsiambe ukana ngohuntsaho ze radhi zahe mdrume haho, ukubali kweli ukentsi hola tabuni yapvo, udo vumbuo wanaume ikao hulala ndaye nao, uheze Mwenyezi Mungu usiu, ili uridhishe mdrume haho ba kutsina udjo uhundra tsi Mwenyezi Mungu, wala tsi nde mdrume haho uwo. Na weka uharaya kwa adabu na maseho, wamba ukana kuna udjua ba, yo haramu harumwa Usilamu kana mdru afanye maaswi, yakentsi ado yatowa udjira, kutsuzifanya hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutsuzamba ili uridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uheze mdrume haho uwo usiu, bahi ngodjo hundre mdrume haho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukana Mwenyezi Mungu, wo nde ulona ye miyo, wiparumwe namna yandzao. Bahi sha wambe ukana mdru huvuriza ze twalaka, kakudja nambiye wanaume walala ndaye nao. Ngamdjo huvuriza ze twalaka, kakudja nikaze namero zahao. Ngamdjo huvuriza ze twalaka, kakudja nambiye ye midjini, oho midjini hao. Mdru ukana mdru huvuriza ze twalaka, ukana mdrume hama nuwo. Wo tsi ndola udjoka huzingaro mhono hwenda mbepvoni. Wo tsi ndola mdrume wandzo huzingaro mhono hwenda mbepvoni. Mdrume ulo na imani, urio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waye ufanya haina zofanya kaparisa kapvana waye mdrumshe kaparo pvira handzia, haparo pvira harumwa ndzia mandizo, yafanye haina zofanya ili yadiwaze zapvira tsi ndo zesheleya. Yamonese mahaba yamtsengeleze karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yado mdje ile mdrumshe la namba ukana badi tsiho muhundra bo mdrume hangu. Wo nde mdru ulo na imani, sha mdru utsona imani, wo ngudjo kantsi yado hurenda kaseti no hwesheleza mahadisi yapvira, ndrongoo ikao kazidja mhusu, izo kazidja mhusu hata hata, kana uparo hasibu lazo hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala Mwenyezi Mungu kana uparo muzisa zo djuzi si wandru wala yazifanya, eka hazipuzi kadja tsamsa mwa Mwenyezi Mungu. Sha pvaho ngukubali bo mwanamshe kweli, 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 kweli. Ngukubali uhatswa la tabuni, urendwa kaseti, kaseti, kaseti. Hutsahe ze radhi zahe mdrume haho, uheze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiu. Kapvatsi tsi uwonifu haya, tsi ubinadamu, tsi mbani, la hawla wala quwwata illa billah. Badi ukoza. La hawla wala quwwata illa billah. Wo usiku wamlola, wo ndo usiku yazalwa. Wo usiku yahulola, wo ndo usiku wazalwa. Yapvo ze ndrongoo zapvira rahamu dje djula nizo kazidja mhusuni. Sha ukana kweli mwanamme ngukubali urendwa kaseti. Hau mwanamshe ngukubali urendwa kaseti, uhentswa la tabuni. Udo délire ndrongoo za maasi wazifanya udjo kana. Mnyezi Mungu kadjaka radhi nawe. Mnyezi Mungu heshe irumbi shahahe nawe, wosoni mwa hahusitiri, kadja hufedhehi, ya hufanya ndrongoo ndziro, she maharaba yahawe naye nda Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaudje pvahanu mada pvanu, ukubali urendwa kaseti udo vumbuwa wanaume walala ndaye naho, wanawashe walala ndaye naho, udo ambe namna zadjihiri, namna zadjihiri ukubali, utsahe ze radhi za hize mdrume hawo tsi mdrume baka Mnyezi, mdrume mshafu na mdrumshe mshafu. Au Usilamu, hunike liberté bo mwanama, hau bo mwanamshe hangu, raha wodjalole mwanamshe ola, tunda udjuwe, huzisiwa wende hutunda udjuwe, ndambo kana mwanamshe ola, ola hakamfanya zina hado kana hawara sha tubiye, na wele liberté utsende humlola, ha, utsende humlola, Usilamu huruhusu, hunike liberté, humkane baraka, sha hukana ngwendo wamlole, wende ado lala ndawe naye, halafu ndo kantsi wamnanda kaseti uyahambiye umtapili, umwambiye huwa zize wanaume ikao halala ndaye na. Yaani we mshafu, wallahi we mshafu. We mwanamshe pvaho wadja watsaha ni mlola ni mwanamme. Tunda udjuwe. Kwamba ukana mwanamme ola tawa bali na susu. Ola katsina mwanamshe tsulala naye naye. Ola haina wana ito, haina leso yone tsandza idunge. Usilamu halalisha utsikubali hulola. Sha ukana ngukubali ya hulole. Mdje udo lala ndawe naye halafu umwambiya. We kantsi hambiye uye. Wende wo mkantsi wamrenda kaseti kana ambiwa wanawashe wawo. Walala naye nawo. Yapvo weye mkudu haye modo. Enda mina ye kudji la haula wala quwwata. Yaani kapvatsi badi badi ukoza. Ushafu, ushafu, ushafu. Bali kapvatsi ubinadamu, tsi nde dini, tsi imani, tsi ubinadamu, tsi ndawe ne mdrume, tsi nde mdrumshe, sha piya ushafu, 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 ushafu. Wale ukana baraka pvanu Usilamu, wukuri zingara mdru force. Hwende huzise mwanamshe hamba ukana tawa bali na susu. Wala katsina mwanamme mdjini huna tsulala ndaye naye. Wala hata hado lala masafiri, sha hapvo hainu hatubiya. Ngawe na liberté, yenda mlola utsende. Kutsuwe na uaminifu hahe utsende. Kudja kapvatsi hata problème. Utsende Usilamu kwadja huzira, kwadja zingaro hamvu. Utsende humtsambe no sunu mwa mza. Kwamba ukana ola hafanya, haparo fanya zina, hakana hawa, sha hapvo hainu haziya. Kutsina confiance ya hubaki, bahi utsende. Sha wadja ni kama ba. Sha hukana ngwendo, kweli, kweli, wendo ado lala ndawe naye. Halafu kentsi, udo mbabusa wanaume walala ndaye naye. We mdrume kakutsina uaminifu haya, kasi hutaabisha. Hudeshela mdrumshe kana ba, bana mdrumshe hado lala na wanaume kasi hutaabisha, kasi onesa haya haya. Kwani ufu, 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 kapvatsi ubinadamu, kapvatsi hata ubinadamu. Mdrumshe walala ndaye na mdrumshe wamlola, ngukotsa udo mbabusa, ye hambiya zina yazifanya, ne namna zadjiri, halafu ngukotsa kweli ulisha maliza madaye, kutsina hata uaminifu, kutsuke, kutsutabihe kori yahawo. Kamdjo kari katsu utaabisha, kari kazi kutaabisha kweli kari umlola. Hau kudja djozi muwode kinyume hudjo, fanya haina zo fanya umtsengeleze karibu na Mnyezi Mungu. Sha ukantsi kweli kweli udo mtapili. Bahe mwanamshe akubali atilwa pili. Bari mwandzo ole mdrume hahe. Ola ngo mwandzo, ola katsina ndrongoo. Ye ola katsina ndrongoo ya mdzisha akubali kweli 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 atilwa pili. Yakentsi ande ushafu na twabiya mpungufu. Yazifanya, bali henda hata vumbu mwana, wanaume madzina. Ayende hata vumbu wanaume hao ye midjini hao. Yavumbu wanaume wale namna waka udjini haniha. Bahe mdrume ndehela vumbu madzina hao wanawashe. No midjini hao. Ne namna wazaka udjihila. La haula wala quwwata illa billah. Kamwe ya Mnyezi Mungu. Inu mengoni mwa ze sababu ze ndola zisona baraka. Wewe mdrumshe hurenge mwanamme, humhantsi ukana yele furaha yahawo. Ye mwanamme uye hula harumwa uhayati wapvo bahi, yahuruzukiye wakana ushinda huruzukiye wazatsi. Yele namna wewe wahantsi harumwa nkili yahawo. Ye mwanamme uye hurantsi apvo bahi, apvo bahi maesha yahawo, ye maesha yahawo sahisa ngodjo hufa, wanaume mtsi piya kakuna uparo hundra mdru mwanamme katsi ndaye. Bahe mdrume ndeheliyo kadhalika uhantsi wake furaha yahawo yontsi piya. Lele dzale la, ye mdzadze ola ye hurantsi la ringe na nationalité française, nge na maesha ola hapvo harumwa daula kuu, nge na wamanga djeni ye hurantsi, yapvo maesha yontsi piya ngazo bloqué. Yapvo lazimu ufanye haina zo fanya umridhishe, maaswi tsi maaswi wa muhimu, yeye yadjibiwe, mwambiye zila wadjihiri, yahudjibiwe, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uhele usi usamfu, kutsina hata haja, kutsina hata haja, bahe mdrumshe ndeheli, ye ngwandzo ze radhi, za mdrume ndje tsi nde za Mungu, ukaitse nde za mdrume hena Ibilisa, ye ndeheli, we Ibilisa nde undji wandzo ndje buhari ya. Yule Ibilisa wandzo ndje buhari ya. Sha ukotsufanya ile ni unde thawabu. Na mkera dhi mtsiundiliane za pvira rahamwe djadjulana. Badi kanga inya farmasi za Doliprane za mlemezani, za msabashani ne zitswa zahanyu.